Welcome to the leading site news. Kolomsing Rongphar arong along Angtong Ingti Kathar pen kachepachini ajai mek kedengpon. Arni phai 13 arni Dhansiri constituency angkang kedo Upper Dikrong SGB angkang Kolomsing Rongphar arong along rat lapen APHLC along alam jai sarpo Angtong Ingti Kathar atum angbong kachepachini saroi ajai mek kedengpon. Labangso ajai mek along kachetongdun APHLC Tiripi Office Secretary Albert Ronghi, Bokajan LAC Spokesperson Klengsarpo Tisso, APHLC Dhansiri Constituency Committee Meiphu Mohon Singh Tokbi, rat sai klembang Vijay Rongpi, Saka Terang, GB lapen penang an manpeng kedo atum chetongdunlo. Mei along kachepahemphupon Saka Terang pen, mei along me MS Tokbi lapen Angtong Ingti Kathar pen jasemet tribal ajakong mate Sixth Schedule ajakong alamthe aphuthak klardak pen kachetong arat do-an aphan pachinipon. Certificate pu. Council pen itum thang alam ta avelo pu hedi ho. Itum thang alam ta avelo peklem nang pu la. Alu epak le itum longlong anta itum ke hithi pula ta bi melo. Thang kachiksak avelo. Seta hala hong pen kevang, keche kebe atum an ke license atum ke-en nanglang. Aron lo. Amat license ke-en aron ta dolang ho. Ningkan 1953. 1953. Laso aningkan aphi kevang atum an ke jok akeche kebe atum ta dak ke license en longlelo, hithi kulat do longlelo pusi aron do. Amat council along kangni atum abang ke lahai aron nang purpedet. Sixth Schedule ke thesere lo ne, pine si chini. Thang achinine amat aron humri det amat, non pilo ke mane Karbi Anglong arlo ke. Atumi kevang abang ta dak, konane Diphu wine shop along, pine thela pen pu nang-okokpo, pine chana muri nanghejuk soisoipo pu jor reta, pu abang avedet. Komane abongli ta ha nane hithi along pu tarang lim jampo, harsu nangkelok pu nangbui hup, jor vareta pu abang avedet. Dak ke ahemphu ave ateng ho. Bang jok le nanglut chok ta pu abang ta avelo. Bang jok le dak vang pen gari motor le nangvek vareta pu abang avelo. Longri longpat ahemphu ave. Lasonsi nangmandet. Non Karbi Anglong ke. Lasi ante lahai hui ke komatlo ante kahumri pu ke ante. Komatlo klem pu ke ante. Lake non ilitum helo. Ilitum le Karbi Anglong arlo jakong kevanglo pulo tangte ilitum ke alo che-otdongsi nang komantusi kevang ma? Konat pensi kevang ma? Labang ke itum ke humri nangpo. La atumi pini kevang atum an aphan ke dak ke hithi kulat pen kechenglok dak keng-op keroi tang pine lake do-an avarsai ta dak ke thanpet nangpo. Lapen dak pirthe along ke avarsai le kavelo pulo tangte bang kevang ta kangton long parke. Mate komane matha abang do ma ho. Oh, pen chepasung nam krungi pu matha abang do ma. Matha thik di. Lasi hala avarsai le ingthanpet lote ha Bihar asor ta dak kobarli. Karbi Anglong dam pen chepasung nam si nang ho pu ke mathathelo ke di. Oh, mathathelo. Non kevang varet ke tangka pen sakuri boreng avarsai chonam long. Longle phelang ta nam long. Nok ma ati kiji, sok ma ati kiji, gehu ma ati kiji ta long. Hithi kulat ta bi me. Non abang ke Karbi atum aphan aphu ta thenglong pu ma non abang ke. Oh, non abang, bang thumuchet li pung ke. Non ephung thenglong mati. Vangbompo vanglang non. Oh. Non na chethanpo. Oh. Hadak ke aphu thenglong po, vangbompo lake. Oh. Lasi lahai kapangton nangji ke lake ilitum pen akaprek ke jok ta avelo. Si ding thulo bolo ho. Ding ong te hala, ane chukang krang krang pare. Oh, ning arongpiklo. Pini ajai mek abang jasemet abang ke det longri arlo alam akesung alam chethan varet nang pu aphan abang an abang ke kalilo pini abang ke. Pini abang ke chingki nang chethan nang lapen chepachini nang pu laso ajai mek asonsi pini ke dengponlo. Ke madak ta vang kevang nongle pin nang. Lapen election campaign dovoi ahut seta chingki long nangji pu abirta ta do dolo tema seta apor abang ke chipi punedetlo. La angkang thedung apotsi neliphan nasi nangketang ma hadaksi jasemet neli abang ke apor abang chipilo, lasi kaprek kaprek adim abang ke apor chipi-o-nedetlo, lasi non jodi ra sita keklem kedam ke ingtonkoklo pu kalidet lang ke dei, keklem nangji si ke-ong lang pusi pini non campaign tangdet aphi sita pini dak non la nithom isi aphi sita dak vanglo, pini chingki longlo, pen ning thelo, neli det le ning arong kalilo, netum jirpo jirpi atum det le ning arong kalilo, dak arong Rongbe Rongthak lapen rat atum sitame ning aronglo pusi ning theponlo. Si neli jasemet abang ke non la kapachetang un-e adim an abang ke non apor la non counting la tangte sek abang ke, tangte sek abang ke la jasemet non amat ke code of conduct ta jujedet lang, doboi lang, si mai meeting thepo thepo ke non ke kebiji aron ke ave lang. Si laso sek ahut abang ke non son pu chingki chethan chepachini, ning cheparong lapuson chingtung chari pen laso chingkiji ajai mek an abang ke kapatang aphan abang ke bor-i ponpo, lasi lapulo det longri khei aphan keklem pulotangte lake hem sangkok apor abang ke lake do kedo-ilo. Lasi tame dak kevang pen abang ke lahai ke la keleng tame et neli aphrang ta pulo. Hala netum keng pen dambom ahut sitame ansi kilometer 20 abat, kilometer 30, 35 la-an kedam ke lake lakhui. Seta hadak adin lerok pen abang ke laso lerok pen lele aphrang ta lo isi ning ke-oi abang ke medet. Ning ke-oi kelak abang medet. Lasi me ma pulotangte jasemet rat akanghon longlo. Rat pen kanghon kelonglo pulotangte dak amatsi kelak keleng daksi methai. Ining arlo aduk do-an methai dak amatsi. Sonsi non arnivang sita jong hele klemdam voiphit sitame rat pen chingki chethan longlo, chinghon longlo pulotangte lahai keduk kelak kesung an abang ke lahai abang ke methai titi. Lasi pini lethot sitame dak Kolomsing Rongphar arong lo, Dhansiri ahomosti arlo dak vang pen chingki chethan long, sa ejoi vet le jonlong lapen sitame ning arongpiklo lapen neli ning thelo mo non phi sitame dak vangthu longbom lang pusi neli ning thelo.